hala tono tono moe wau kakala. Ke tuia mai si ato lava lava ko siete na ki fine talavaka. Kuisa e nana tu kuota katu fongo tu pepe amo whakahiku. Ko whasi a e na mo utu malama hala tono tono moe wau kakala. Ke tuia mai si ato lava lava ko siete na ki fine talavaka. Whakapare mo e api ko whau koe luanga o e te fine wholau. Whangalahi mo e tō atua ki tau ko e whaitunga siete lau kau. E kapala e ngalona i te haawai lupe sia moe langi te fua. Whanganui atala Sakula taanga e ulusiaka. Kua taulanga te atongi i he toki a hoku manama mo e kovinani te whakafuakawa. Koho o ofa i kai tuku tala a te whoki pe moia ki tāne kinanga. Te ufoki he ku o whakalulunga o wakaia a he whangai o iha. A piko whakalongo mato a torino fo ke utui ka kopea mono o loto. Ki whare ari o katawa pea o so ke whare a tato whakausoko. Te ufoki he ku o whakalulunga o wakaia a he whangai o iha. A piko whakalongo mato a torino fo ke utui ka kopea mono o loto. Ki whare ari o katawa pea o so ke whare a tato whakausoko. Whanganui atala Sakula taanga e ulusiaka. Kua taulanga te atongi i he toki a hoku manawa mo e kovinani te whakafuakawa. Koho o ofa i kai tuku tala a te whoki pe moia ki tāne kinanga. Whanganui atala Sakula taanga e ulusiaka. Kua taulanga te atongi i he toki a hoku manawa mo e kovinani te whakafuakawa. Koho o ofa i kai tuku tala a te whoki pe moia ki tāne kinanga. Te whoki pe moia ki tāne kinanga.